Und dann sin mer jetzt in der Bar. Hey, da hängen se alle rum. Oh, Detective. Welcome to our bar. Did you happen to find my glove? An Handschuh hammer. Serienmäßig hammer alles dabei. I lost all the valuable jewelry I was supposed to deliver to my boss. I knew the players wouldn't play without music, but I was so angry that I broke the gramophone. Please, return the jewelry. Then I'll tell you everything you want to know. So, jetzt sin mer fast auf null schun. Juwelen, des aa noch. I remember how you always won when we played cards. But these are professional players. We need to do our best because we can't afford to lose. I'm afraid that I can't help you, but take this. It will bring you good luck. Des war des Kleeblatt. Do you want to play? You see, I only play to music, and this damn gramophone broke my favorite record again. Pass auf, da fehlt jetzt, was fehlt denn da? E Nadel, kann des sei? Und e Schallplatte. Oder e Kurbelrad, kann aa sei. Aber. Ach so, möcht ich suche. 12 Münzen. Ihr Münzen, kommet. Bei der Korkenzieher. Und dann hammer grad noch eine. Irgendwo. Und da kriegen mer jetzt Münzen. Toll. Der Donnerbaum. Hammer noch net. Aber des Kleeblatt. Da brauchen mer's. Da fehlt mir die Eule. Candlestick. Hab ich noch net. Ach so. Da pick ich mir grad die Schallplatte wieder zusammen. Dann is wieder nei. Ja und? Seht das? Das war die Schallplatte. Dann fehlt mir grad noch Kurbi und Nadel. Hurry! Pass auf, er wollt die Juwelen haben. Das war der Candlestick. Das is die Kurbi. Aber die Schuppen. Ja, Freunde, wird schon. So, die Schuppen, das heißt wieder um mich. Mein Gott. Ewiges Hin und Her. Und die Nodel, natürlich. Und der Fisch. Okay, Mona, der DJ legt auf. That's music to my ears. Now we can play the game. You just need to place your bet. Was möcht der? Spielen? Ja, das is auch noch. Ach so. Der tauscht das. Das is Wahnsinns. Ja, toll. Ich glaub, das kann ein bissel länger dauern. Der Anker. Scheiße. Wo is das Schwert? Das war der Mond. Jawohl. Ein Glückstreffer. Der Pfeil. Da passt er hin. Das Schädel gheert zum Schwert. Scheiße, wo war der Hupfi? Der war er nicht. Ja, Freunde. Kann sich grad um Stunden handeln. Das war der Apfel und der Baum. Schwert und Schild. Der Teufel und der Engel und Anker und Schiff. Not bad, not bad. Well, choose your prize. Thank you so much. Well, we recently made a deal with Donald, and I brought him a chemical. I don't know why he needs it, but it's incredibly toxic. He kept talking about some bridge. That's what fell from Donald's pocket last time he was here. It looks like an address. Take it. So, da hammer a neie Adress. Praktisch. Excellent. Let's get moving. I'll go after the crew. Meet me on the street. Ja gut, wir moven. Der Donald. Den nemmer fest. Awwer fertig simmer noch net, gell? Oh Gott, net schun widder. Wahrscheinlich möcht er nach unten. Do möcht er schun mol net kumme. Awwer do hi. So, net marschiere mer. Do hammer. Pass uff, der do hi. Oan Groden. Jawohl. Und e dritts Mol. Muss ich do mol. Awwer ich glaab, des geht mer widder net aus. Wobei schun. Ich bräucht grad noch e Krotz. Hammer so was noch? Scheiße, hammer net schun. Ich bräucht en Groden. Scheiß druff. So, jetzt hammer, was hammer jetzt? Der Donald. You'll pay for everything! Soon, we'll see who has the last laugh. So, en Donald hat natürlich aa de Schluck droffe. Bei die Blumenbrei 2. Do fehlt was. We're finally close to the criminal. We need to stop him fast. Ja, Mann, den kriegen mer schon. So, von die Blume Nummer 2. Moment. Das brauchen mer beim Pferd. Die Platten. Viere. Oh Gott. Ach so, was denn du? Die Eule, jawohl. Das zweite Teil. Und die Eule war ja. Da war die Eule. Mit der Hupen. Scheiße. Brauchen die Hupen. That's all I know. Ja, der Depp weiß nix mehr. Da geht aa nix mehr. Er spricht da hinten. Donald plans to. Ach so. Weg damit. Muss suche. So, da hammer dann fünf Rosen. Die Pfeifen. E Kugel. En Zug. Hammer do. Und dann fehlt mer grad noch. Das war Origami. Die Eule. Ach so, die Brosche. Jawohl, der Baum. Und mit dem Baum muss ich do her. Ja, und? Da hammer. Braucht keiner. Wie schaut's aus? Passt nix. Oder? Geht das nach unten? Nee, gut, oder? Dit passt. Oh, kiek mal, der Donald. Brett nit do. Der Giftmischer. No. Hey, you won't stop me from avenging my poor daughter. Where were you before, when all I wanted was justice? Now it's too late. Go away, or I'll make you regret it. Ja, wo is er immer? I blocked the draining hose, but if we don't turn the pump off, it could explode and poison the river. We need to... Der Master Key, wo soll des sei? Stickel Drot. So, des war die erste Katz. Bei der Fische und Schiffe. So, ich schätz mal, do fehlt was. Aha, der passt do. Oh Gott. Wieder mal auf Zeit geh, wie meistens. We don't have... Anker, kommt sofort. Seestern. So, des war der zweite Fisch und die Münzen. Do hinten fehlt mir noch was für die Krabben. Aber die Fische passen do eini. Und wir. Moment, Muschel. Hammer do druff. Oh Gott, die Zeit läuft. Ja, und? So schön, mit dem Drum. So, ich schätz mal, es könnte sei, dass mer gleich scheitern, ha? Kann des sei? Scheiße, Mann, wohin? Die Münzen. Do brauch ich die Schiffe. Do brauch ich die Katzen. Die Münze, wart einmal. Oh Gott, möcht schon wieder spielen. So, des waren die zwei. Hufeisen. Schwert und Schild. Hufeisen und Pferd passt zusammen, gell? Na gut. Wie schaut denn aus? Hammer gescheitert? Pass auf, Katzen. So, die Schiffe. Jawohl. Freunde, gleich hammer's. Jetzt muss ich grad dieses dämliche Rätsel lösen. Oh Gott. Der tauscht mit dem im Kreis, gell? Nee, Mann, oh Gott. Möcht ich den do drum haben. Vereinfacht oder hart? Ich glaub, die harte Nummer vertrag ich net. Braucht des Rote. Do rum. Des Blöde is, ich krieg net um mich, schön. Schau dir dieses dumme Rätsel an. Wenn ich den mach, dann springt wieder um mich. Ja, pass auf, herunten springt wieder um mich. Oh Gott, schön, die krieg ich net hin. Scheiß drauf. Weg damit. Donald Carpenter was sentenced to 8 years in a high-security prison for kidnapping, arson, and attempted poisoning. Jeffrey Lehman was sentenced to 1.5 years in a medium-security prison for fraud. Albert McLean hasn't recovered and is still being treated at the asylum. Martha Smith continues her work as a journalist to expose the most mysterious cases. Okay, Freunde, des war's mit Edgar Allan Poes Die Glocke. Bis auf e paar blöde Rätsel sin mer ganz gut durchgekommen.